Shalom ras mejuah-juah nande bapa turang ras senina. Jumpa ka kita mulihi ersikap guna menyongsong pelaksanaan PA Saitun GBKP i bas minggu enda. Nande bapa kekelengen kami, i bas pemere Dibata kegeluhenta i bas paksa enda. Ula sisia-siaken, ula tertaren-taren, tapi tetap mari siisi kegeluhenta alu ngangkai kebenaran Kata Tuhan si jadi pergegeh kal man banta kerina. Sebab adi kita ngorati Kata Dibata, labo e erbanca kita sakit, tapi e erbanca jadi sada tambar si megegeh man banta kerina. E maka kekelengen kami, i bas keleng ate Dibata si banci denga sialoken seh i bas paksa enda. Mari tetap sipindo gegeh man Tuhan, erpengendes kita man Dibata, gelah erpalasken katana enda lit gunana arah pengangkan ras gegehta i bas ndalanken Kata Dibata. Sipesikap ukurta kekelengen kami, mari ras kita ertoto. Ikataken kami melala bujur i bas keleng atendu si mbelin, o Tuhan. Sampati kal kami tetap, Tuhan, terlebih-lebih orang tua kami Saitun. Metedeh kal atena uga nggeluh i bas kebenarenndu. La ia tading, Tuhan, i bas ngikuti kerina kegiatan-kegiatan Saitun si banci iikutina. E maka totoken kami, sehat mejuah-juah kal kerina orang tua kami. Megegeh kal ia kerina i bas makeken katandu si jadi tendang i bas kegeluhen i bas ia mentasi wari-warina. Sampati kami erpengangkan, i bas Kristus kami ertoto man bandu. Amen. Kata Dibata si jadi palas perenungen i bas PA Saitunta minggu enda, mari sioge erpalasken kitab 1 Kronika pasal 29 ayat 10 seh ku bas ayat 14. Ogeken kami kata enda man banta kerina. I adep-adepen kerina perpulungen e, ipuji Daud Tuhan nina, "Tuhan Dibata nini kami Jakup, terpujilah Kam asa lalap seh rasa lalap. Kam kap si mbelin, Kam kap si terberita, Kam kap si mulia, Kam kap si mehulina dingen Kam kap si mada kuasa. Kerina langit ras doni Kam si madasa. Kam kap raja, pemerentah i babo kerinana. Kerina erta-erta ras kebayaken rehna i bas Kam nari nge. Kam rentah kerinana alu kuasa ras gegehndu, janah Kam ngasup erbahan kalak jadi si mbelin dingen erkuasa. Genduari, o Dibata kami, ikataken kami bujur man bandu dingen ipuji kami gelarndu si mulia. Sebab bangsaku ras aku tuhu-tuhu la ngasup mere man bandu, sebab kerina ialoken kami i bas Kam nari nge, janah kami ngulihkenca ngenca man bandu kai si enggo iberekenndu man kami." Enda me kata Dibata kekelengen kami si iogeken kami, i bas kita ngikuti PA Saitun GBKP i bas minggu enda. Tema si ipeseh man banta e me kap, mere sebab enggo leben ngalo. Mejuah-juah nande bapa turang ras senina. Shalom, i bas kita ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu. Kerina e pemere Dibata man banta. Kai kin kapndu si lit i bas kegeluhenta enda? Bekasta guna sipakeken alu payo dingen tengteng guna kiniulinta. Tapi kita percaya rikutken kai si inanami kita, kegeluhen, kesah, enda la tertukur alu kinilitenta. Pemeteh manusia la banci ndungi kerina kai si perlu man ndungenken, adi la kin e pemere Dibata man banta. E maka nande bapa kekelengen kami, seh i bas paksa enda kita sebagai anak-anak Dibata, setiap wari medak kita pagi-pagi, tunduh ka kita ku berngina, keke ka kita ku berikutna pagi-pagina ka, ras seterusna. Kerina e anugerah Dibata, pemere Dibata. Melala perbebenta, melala persoalen si langa terdungi, ngasup kita nggeluh seh i bas paksa enda, e pe pemere Dibata. Jadi pemere Dibata man banta e ula nen erkiteken melala senta. Kai ateta lit labo e terjeng e ngenca. tapi megenggeng, megegeh, ngasup kita tetap berjuang nggeluh i bas keleng ate Tuhan. Itu adalah anugerah yang sangat berharga si ialoken seh i bas paksa enda. Lit pe pinakit si erdenden i bas daging kulanta, tapi ngasup kita tetap bersyukur kepada Tuhan. Itu anugerah dan berkat Tuhan yang kita terima. Erbage-bage si kin enda penggejapenta si mehuli, si megegeh, si setia, enda kerina labo erkiteken kehebatenta, ncidahken uga kita nggeluh i bas keleng ate Tuhan. Tapi kam ras aku tetap dilayakkan oleh Tuhan nggeluh i bas kebenarenNa. Nande bapa kekelengen kami, erpalasken Kata Dibata enda me, ibabai kita sada pengangkan si cukup penting untuk bisa kita pahami bersama. Salah sada lebe, adi sipepayo engkai maka bagenda pujin Daud man Dibata. Tentu palasna e me kap, rumah pertoton si kin enda ibangun, amin pe labo Daud kari mbangunsa, tapi Salomo me bage. Tapi lit keinginen mpehaga Dibata. Ngelitken rumah Dibata e, itu menjadi perayaken kal i tengah-tengah kegeluhen bangsana. E maka rancangan dalam impiannya mewujudkan rumah pertoton e, kai si meherga, baik arah harta benda, kiniliten, bahkan yang paling berharga menurut mereka emas dan perak, kayu-kayu si mejile, kerina enda diperuntukken man Dibata. Sebab labo guna manusia. Intina rumah pertoton e adalah untuk Tuhan. Adi man Dibata ateta sibereken, labo pernah sisa-sisa kegeluhen manusia. Tapi apa yang kita rasa yang terbaik, yang termahal, yang paling berharga, enda diperuntukken man Dibata. Sebab kai? Adi sipepayo erpalasken bahanta enda, mulai dari ayat 10, ayat 11, sampai dengan ayat 12, kerina enda diperuntukkan guna Tuhan, sebab Dibata me si mada kerinana. Dibata me Bapanta, Raja si tuhu-tuhu, si ngerajai kerina si nasana, si lit bas doni enda. Janah Dibata empuna kerina kai si lit bas doni enda. Lit pe emasta, lit pe pirakta, kerina e milik Tuhan yang boleh kita nikmati. Jadi ula kari enda lit enda harta bendaku, erkite-kiteken beluhna aku ngaturken perduiten, ulih pencarinku, beluh aku menabung, enggo kiniganjangen ukur. Tapi kita melihat bagaimana pujian yang disampaikan oleh Daud kepada Tuhan adalah melulu nuriken uga kerina si nasa lit Dibata empuna. Ia layak untuk ditinggikan. I adep-adepen kerina perpulungen e ipujina Dibata si kin layak untuk menerima pujian. Karena apa yang ada di dunia ini, Dibata kap si belinna, Dibata si ermulia. Ia me Dibata si mehuli nandangi kerina tinepana. Kuasana i langit ras i doni, kerina Ia si mada kuasa. Ia rajana, Ia pemerentahna. Enda me siangkatken Daud, termasuk enda erta-erta ras kebayaken kerina bersumber dari Tuhan. Kerina enda Dibata si mereken gegeh guna makeken ras menikmati pemere Dibata e. Janah kerina enda kengasupen si igejapken Daud, e me kap erkiteken belinna, keleng ate ras gegeh si ibereken Tuhan man bangsana. Pujin si nuriken uga Dibata si mbelin, uga Dibata si ermulia, enda jadi sada target utama Daud i bas muji Dibata, ras menempatken yang terbaik dan memberi yang terbaik menjadi fokus ras tujun utama kegeluhen Daud bage pe si iturikenna arah pujin enda i adep-adepen kerina bangsa si megiken pujin ras pe pemabai Daud i bas ia ngarahken babai kegeluhen bangsa enda tetap setia di hadapan Tuhan dan memberikan yang terbaik. E maka poin si peduaken, kerina si ituriken Daud enda tanpa paksaan, tapi iturikenna alu dem pengangkan si payo, dem ketulusen, dem kiniteruken nuriken ia tidak layak dan membesarkan nama Tuhan. La lit sitik pe iturikenna kehebatenna i je, selain kehebaten Dibata si inanamina ras si idahna erkuasa i bas doni enda. E maka si peteluken kekelengen kami, kai si ilakoken Daud ketika ia sudah menyatakan kebesaran Tuhan, nuriken uga kitikna ia ibandingken ras tinepa Dibata e. Genduari, o Dibata kami, ikataken kami bujur. Adi enggo kita lit erpengangkan, tahu diri kita menikmati milik Tuhan, tahu bersyukur. Kalak si meteh ngangkai, tahu diri, pasti selalu bersyukur kepada Tuhan. Sebab igejapna sinasa si lit i bas ia, rehna i bas Dibata nari. Ras si terakhir i bas ayat 14 kekelengen kami, "Bangsaku ras aku pe tuhu-tuhu ngasup mere man bandu, labo erkiteken kehebaten kami, tapi mere kami man bandu sebab enggo leben kam mereken man kami. Kami enda hanya ngulihken kai si enggo berekenndu man kami. Sebab layak nge ulihken kami, sebab ini milikndu. Ini milikmu, Tuhan." Em kalak si meteh ras ngangkai, ras pe sieteh si lit bas kita e, hanya titipan dan pemberian Tuhan. Me bujur nge kapndu adi bereken kalak man banta, si ulihken labo si la mehuli, tapi si ulihken si mehuli, sebab berekenna pe terbaik man banta. Bagaimana dengan Bapa di sorga? Selalu memberikan yang terbaik kepada kita. Me bujur nge si bereken si mehulina, si ulihken man bana. Jadi em sada perenungen man banta, gelah ula kari iba-iba si bereken man Tuhan. Tapi yakinkan diri kita bahwa semua itu milik Tuhan dan boleh kita kembalikan kepada Dia. Dia tidak meminta semuanya, sebagian yang terbaik kita berikan kepada Tuhan. E maka orang tua kami kerina, i bas kita ngikuti PA Saitun enda lit telu diskusinta, ogeken kami poin pertama. Kai erbanca Raja Daud ras bangsa Israel nggit dingen ngasup mereken persembahen si mbelin man Dibata guna pembangunan Rumah Pertoton? Sada lebe e me kap, karena bangsa ini dari kepemimpinan Daud erpengangkan bahwa sinasa lit si lit i bas kegeluhenna, igejapkenna i bas Dibata nari rehna. Kai pe si terjadi bas geluhna, kai pe si lit i bas ia, Dibata empuna. Kiniulin Dibata e enggo gejapkenna. Pemere Dibata e enggo gejapkenna. E makana kai si ibereken Tuhan, iperuntukkenna guna Tuhan i bas mere ras nikapken Rumah Pertoton guna Tuhan. E maka penungkunen nomor 2, turiken engkai maka kita mereken persembahen man Dibata, karena kita memberi erkiteken enggo leben sialoken pemere Dibata. Jadi si bereken e labo erkiteken gegehta, karena kita sudah lebih dahulu menerima pemberian Tuhan dan kita mengembalikan milik Tuhan sebagai bentuk pengataken bujurta. Janah uga sikapta tupung mereken persembahen. Ya, sedekah enda uga sikapta. Sedekah enda mungkin kubereken adi lit iba, Tuhan. Kubereken adina lit denga sen, lit denga si lit bas aku. Engkai maka sikeriken pemere Dibata e, sementara pemberian Tuhan cukup bagi kita. Adi kita niat dan memahami pemberian itu kepada Tuhan, pasti terbagi ras banci sibereken si terbaik. Jadi ula sipekeri lebe asa gegeh ngasupta guna keperlunta, e maka adi lit kari iba man Tuhan la bage. Konsep ketika kita memberi kepada Tuhan, kenca kita dung ngorati kata enda, kembalikanlah milik Tuhan yang terbaik, seperti yang terbaik kita terima lebih dahulu dari Tuhan. Nomor 3, bahan tekadndu gelah ermeriah ukur dingen bujur i bas mereken persembahen. Meriah ukur pasti, sebab ketika kita memberi, lebih dahulu modal kita memberi sudah kita terima. E maka kai kap dalinna la ermeriah ukur kita, adi si nikapkensa kapndu Dibata nge? Me meriah nge ukurta. Adi la meriah ukurta berarti kita enggo kalak si kin enda terlalu rangap nandangi kai si lit bas kita. Terlalu menguasai kai si lit bas kita. Sementara si lit bas kita pe Dibata mberekenca. Jadi i jenda, uga sikapta tupung bereken persembahen. Sikapta ibabai e mekap, alu dem keriahen ukur, alu dem pengataken bujur, kembalikanlah sebagian yang sudah Tuhan berikan itu kepada kita. Sebab adi kataken ngulihken, berarti enggo lebih daripada apa yang kita butuhkan sudah Dia berikan kepada kita. Me bujur nge kap ndu adi enggo cukup kap ndu kita, kai si nasana enggo ternikmati kita, siulihken bagin Dibata e. Labo kerinana pindona, tapi sebagian kita kembalikan yang terbaik itu bagi Dia. E maka penungkunen nomor telu, bahan tekadndu gelah ermeriah ukur dingen bujur i bas mereken persembahenndu. Tekad kita ketika kita memberi kepada Tuhan adalah, e mekap sekalenda i bas kerja rani si ikuti kami, kami memberi yang terbaik bagi Tuhan. Ikut kami muat bagin, sebab la ate kami tading erberita bahwa bas diri kami pe terbukti Dibata mbereken kecukupen, sehat jasmani rohani, kerina kami lit i bas kejuah-juahen, amin pe i bas doni enda tolak ukurna berbeda ras kinijuah-juahen i bas Tuhan, mere kami ikut i bas mpermuliaken Tuhan. Enda me kata Dibata si banci bereken kami, mari ras-ras kita menyempurnaken kata Dibata enda, masih banyak kekurangannya. Di dalam Tuhan mari kita sempurnakan. Ertoto kita. Ikataken kami bujur Tuhan, katandu enggo iorati kami. Tangkas tergejap man kami, pemasu-masun Tuhan erkuasa dingen ergegeh. I bas Kristus kami ertoto. Amen.